Хӕххон хъӕуты цӕрӕг сывӕллӕтты культурон цардимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнын. Ӕрӕфы районы ӕххӕст кӕнынц «Художники детям гор», зӕгъгӕ, проект. Равдыстытӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕй нывгӕнджытӕ сцыбӕл кодтой аивадон скъолаты хъомылгӕнинӕгты. Махческы цы аивадон мадзал уыдис, уырдӕм абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд. Уӕлхохы цы рмӕг систой, уымӕ бакӕсӕм. Ацы бонты Дыгургом ногӕй суазӕг кодта Уӕрӕсейы зындгонд дӕсны нывгӕнджыты. Уыдон Ирыстонӕн канд йӕ рӕсугъд ӕрдз фенынмӕ не рцыдысты, сӕ зонындзинӕдтӕй сӕ фӕнды фӕхай кӕнын, Ирыстоны сабитӕй нывкӕнынады дӕсныйады йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Ӕрдзурын семӕ нывкӕнынады сусӕгдзинӕдтыл, равдисын сын аивады фӕндӕгтӕ. 2019 азӕй нырмӕ Уӕрӕсейы зындгонд нывгӕнӕг Абысалты Юрийы хъӕппӕрисӕй Ӕрӕфы районы ӕххӕстгонд цӕуы цымыдисаг зонадон проект «Художники детям гор», зӕгъгӕ. Районы минӕвӕрттӕ йын йӕ хорздзинады тыххӕй стыр арфӕ кӕнынц. Ечи проекти сӕргъи лӕууй Абисалти Юрик, кӕци хъӕбӕр устур ӕнхусдзийнадӕ кӕнуй Дигоргоми сувӕллӕнттӕн, ӕ хӕццӕ иссӕунцӕ Мӕскуйӕй устур ахургӕндтӕ, хузӕ нивӕ ка кӕнуй, уӕхӕн ахургӕндтӕ ма искӕнунцӕ мастер-класстӕ, сӕ выставкитӕ искӕнунцӕ мӕнӕ ами. Ачи анз дӕр кӕнӕн, фӕййинунцӕ хуарз нивӕгӕнгути, сӕ хӕццӕ ку фӕдздзорунцӕ, уӕд син берӕ хуарздзийнӕдтӕ си райсунцӕ, идарддӕр цӕмӕй сӕ ниви куститӕ хуӕздӕр уонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у ӕрыгон фӕсивӕды удварн фӕхъӕздыгдӕр кӕнын, хъӕугӕ амынддзинӕдтӕй сын фӕхай кӕнын, уыимӕ сӕ дарддӕр аивадон куыст кӕнынмӕ сразӕнгард кӕнын. Проект арӕзт цӕуы дыккаг хатт, сӕ фыццаг фембӕлд ацыд Одолайы хъӕуы, уӕд дзы нымадӕй 10 сывӕллоны йеддӕмӕ нӕ уыд, ныр мадзал фылдӕр адӕмы сцымыдис кодта. Махческы скъолайы кӕрты ӕрӕмбырд ӕппынкъаддӕр 50 сывӕллоны, бирӕтӕ дзы фыццаг хатт не рбацыдысты. Цымыдисӕй кастысты фӕлтӕрдджын нывгӕнджыты куыстытӕм, ӕргом кодтой сӕ хъуыдытӕ. Мероприятий еунӕг хатт нӕ ан, уже дуккаг хатт Абисалови хӕццӕ мастер-класси ма нин алкӕддӕр хъӕбӕр ӕхцӕуӕн, ку фӕззӕгъунцӕ, ке мастер-классмӕ цӕуджан. Дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ нывты равдыстӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн балӕвар кӕндзысты нывгӕнӕджы сӕрмагонд гӕрзтӕ. Уӕдӕ Махческы скъолайы къултӕ та тагъд рӕстӕджы саив кӕндзысты, проекты фӕлгӕты сын аивадон скъолайы минӕвӕрттӕ цы цымыдисаг нывтӕ балӕвар кӕндзысты, уыдонӕй. Привезли подарки с Ӕрбаластам сын лӕвӕрттӕ сывӕллӕтты аивадон скъолайӕ. Ныридӕгӕн сӕм кӕсынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, тынг хорз мадзал нын рауад. Ацы проект нын дыккаг у. Нывгӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныв у ӕнкъарӕнтӕ ирдӕй равдисыны фӕрӕз. Ирыстоны ӕрдз та гуырын кӕны ирд фӕлгонцтӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ. Ам нывгӕнджыты цӕст ахсы бирӕ рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынӕттӕ. Уазджыты хсӕн разынд ахӕмтӕ дӕр, Ирыстоны ӕрдз фыццаг хатт кӕмӕн барухс кодта йӕ зӕрдӕтӕ. Уыдон се нкъарӕнтӕ фембӕлды фӕлгӕты равдыстой сӕ нывты руаджы. Есть одна работа. Ис мын иу куыст, скодтон ӕй, ацы проект фыццаг хатт куы ххӕст кодтам, уӕд, Дыгургомы 2019 азы. Ӕмӕ мӕм уӕд цы нкъарӕнтӕ уыд, уыдон дзы ӕгӕронӕй равдыстон. Сывӕллоны ӕргомдӕр йе нкъарӕнтӕ чи равдисдзӕн, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттимӕ кусын уазджытӕм кӕсы уӕлдай цымыдисагдӕр. Проект дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн. Йӕ аразджытӕ та зӕрдӕ дарынц, архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзысты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иннӕ кӕмттыл дӕр кӕй парахат кӕндзысты сӕ куыст. Гугкаты Иринӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ.